Enggak ini. Bingung guys. Itu. Lihat dulu. Menarik sekali bungkusnya. Buka unboxing. Agak gelap guys, mendung. Ini guys. Koyok sak kardus. Kalau sing master ora pelit banget. Wah. Tenang. Nek ora pelit berarti lumo. Bukan salah. Wow. Nama guys. Happy wedding Elisa dan suami, semoga menjadi keluarga yang samawa dan semoga cepat diberi momongan ya, amin. Novita Sari. Novita. SMP. Novita Sari. Ini loh. Tarat. Lihat cantik. Ini lucu sekali. Bisa dipajang. Pajang sini. Pajang. Terima kasih Novita. Terima kasih Novita Sari, temen aku SMK. Kadonya. SMK apa SMP? SMK. Oh, SMK.